Tatyanaların günündä pravoslav hristiannar Rimskaya Tatyanayı anêrlar. Onu 2026-cı yılda öldürmüşlär, çünkü o hristian inanında bulunarmıştı. Studentlär sä kendi günnerinä yanvarın 25-indä 1755-ci yıldan beeri nışannêêrlar. Bu kararı o zaman imperatriţa Elizaveta kabletti. Hepsini erli-erinä erleştirmää hem dä sıraya koymaa. Bu soy eski grek dilindän Tatyana adı çevriler. GRT-nin çalışannarının arasında var bölä bir uzman, Tatyana Stavilova. O artık 20 yıldan zeedä burada kendi işini götürer. Büünkü gündä o haberlär redaktoru. Tatyana kendi işini becerikli hem dä üüsek uurda götürer. GRT-yä taa student olarak geldi. Burada praktikayı geçti, nedän sora işlemää başladı korrespondent olarak. 20 yılın içindä redaktor görevinä etişti. Я могу сказать, что вот она моя студентка, как я её знала за Var nasıl söleyim, ani Tatyana benim studentkam, bän onu taa universitet yıllarından beeri bilerim. O zamandan taa becerikli, kendi işindä dedikçi hem dä kendi kuvetlerinä emin bir insan. Taa o zaman sölärdi, ani televideniyedä jurnalist olarak işlemää isteer. Sevinerim, ani büünkü gündä Tatyana bizim aramızda işleer. Var nasıl söleyim, ani o benim saa elim. Можно сказать, моя правая рука. Tatyananın kollegaları söleerlär onun profesionallıı için hem dä işi sıraya koymaa beceriklii için. Tatyana üüsek uurda götürer kendi çalışmalarını, o bizä dä ölä sert hem kendisinä dä davranêr. Çünkü bizim işimiz lääzım vakıdında çıksın, vakıdında biz lääzım çıkalım, çekimneri yapalım. Bu çok önemli. Tatyana sadecä işi sıraya koymêêr, o hep ölä kollegalarına ilham verer hem dä yardım eder kendi potenţiallarını açıklamaa. Она настолько проникает каждому сюжету. O herbir süjetimizä büük cuvaplılıklan yaklaşêr. Birliktä korrespondentlärlän düşünerlär, ne türlü bu süjetleri yapmaa hem çıkarmaa. Herbirinä yardım eder türlü incelikleri bulmaa hem dä üzä çıkarmaa. O çalışêr, ki bizim süjetlerimiz meraklı olsunnar. Haber redaktoru olmaa, elbetki, zor bir iş, sayêr GRT-nin genç çalışanı Polina Slavova. Ama o söleer, ani Tatyana Stavilova bu işi becerikli hem dä başarılı yapêr. O hiçbir zaman sesini kaldırmêêr hem dä hiç kimseyä üfkelenmeer. O herkerä bizä söleer: hepsiniz raat olun, işi yapınız da hepsi islää olacek. Alizdän bir insan büük harftan. Sizä ne zaman da yaklaşmasın, kim dä yaklaşmasın, siz herzaman pay olacınız kendi bilgilerinizlän. Siz kuvancıksınız. Bän pek sayêrım kendimi kısmetli, ani 20 yılın süresindä çalışêrım barabar sizinnän. Tatyanaların günündä GRT-nin kollektivi şükür eder Stavilova Tatyanayı onun işi için hem dä GRT-nin ilerlemesi için çalışmaları için. Ну и, конечно, такое напутствие для Татьяны Леонидовны словами известного живописца. Kötü o üürenci, angısı kendi üüredicisindän taa ii olmêêr. Bu laflarlan Tatyanaya danışmaa isteerim. Sayêrım, ani o işidecek benim nasaatımı da yıllar geçtikçä televideniyenin başına konacek. İnanêrım, ani o bunu becerecek. Через какое-то время возглавит телевидение, компанию. Я знаю, что это у неё получится.